Ыллыктаах буолан ырагыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тирэнэргит, олохтоох буолан оҥороргут, доруобай буолун туруккут. Сайдам сайҕас санаалаах киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо сахалыы саҥарар, көрдөрөр, иһитинэрэр хампаанньаны көрөөччүлэр бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрилтин чааһа саҕаланна. Эһигинниин бу чаас устата ыытааччы Ньукулай Сидоров кэлэн турабын. Оннуттан күнү доҕоттор бүгүн атырдьах ыйбытын түмүктүүр нэдиэлэ үүннэ. Оттон ким эрэ бу кэмҥэ отпускатын кэмэ бүтэрэ диэн хомуйа сылдьар буолуо, онтон ким эрэ үлэтигэр таҕыспыта буолуо, онтон ким эрэ сотору кэминэн үөрэххэ барыаҕа. Күндү доҕоттор, бу хаалбыт күннэри, самаан сайын күннэрин олус табыгастаахтык, таһаарыылаахтык атаарыҥ, баҕа санааҕыт аттын толорорго дьулуһуҥ диэн биһиги эһиэхэ эттэбит. Онуттан атырдьах ыйын 28 күнэ, нэдиэлэ аан күнэ, онуттан бу саҥа үүммүт нэдиэлэ эмиэ эһиэхэ олус таһаарыылаах, табыгастаах буолун, онуттан биһигинниин бу күн устата бииргэ буолуҥ, сибиэһэй сонуннары, сэргэх биэриилэри, онуттан атах тэпсэн олорон истиҥ кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Бу кэмҥэ Сахабыт сиригэр күн-дьыл туругар болҕойуохха. Сарсыарда 6 чааска Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга 12 градус сылаас, күнүһүн 27 буолуоҕа. Илин эҥэр 11 градус, күнүһүн 25. Соҕуруу улуустарга 6 градус, күнүһүн 22, Бүлүү-Бөлөх улуустарга 11 градус, күнүһүн 27 буолара сабаҕаланар. Өлүөнэ алын тардыытынан 10 градус сылаас, күнүһүн 26, арҕаа улуустарга 11 градус, күнүһүн эмиэ 26 буолара сабаҕаланар. Халыман дигир улуустарга 9 градус сылаас, күнүһүн 16 буолуоҕа, Дьааҥыга 11 градус, күнүһүн 25. Хотугулуу арҕаа улуустарга 14 градус, күнүһүн 20 градус буолара күүтүллэр. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 26-28 градус буолара сабаҕаланар. Дьэр күндү доҕотторунан бу ааттаах үүммүт үтүө күҥҥэ олус сылаас күнүнэ диэххэ наада күндү доҕоттор этэргэ дылы көмүс күһүн күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн онон эһиги эмиэ уһуктуҥ сэргэхсиҥ биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуҥ күлүҥ үөрүҥ тоҕо этэрэһиэхэ анаан бүгүн араас кэрэхсэбиллээх материаллар баар буолуохтара Эһиги сөбүлээн истэр, сөбүлээн көрөр сулустаргыт сүбэлэрэ. Ону таһынан биһиэхэ бу кинигэ сүрэхтэниитин туһунан сюжеттэр бэлэмнэммиттэр, түмэл туһунан материаллар баар буолуохтара. Оннуттан бу биһиги атах тэпсэн олорон үөрэх, саҥа үөрэх сылыгар туох уларыйыылар киирбиттэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон билигин Саха сирин сүрүн соннарыгар болҕойуҥ. Дорооболоруҥ эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүз студия Алексей Семенов үлэлиибин. Нерюнгри оройуонун Чульман бөһүөлэгэр саҥа оскуола тутуллуоҕа үлэни номнуо бу нэдиэлэттэн саҕалыахтара. Ил Дархан эппитинэн 305 миэстэлээх үс этээстээх объект тутуута республика 2023-25 сыллар социально-экономическай сайдыытын былааныгар киирэ сылдьаллар. Тутууну 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр туттарыахтара 6 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх эбийиэккэ. Кылаастары таһынан сынньанар сирдэр, мастарыскыай, ааҕар саалалаах библиотека, спортивнай уонна актовай саалалар, остолобуой уонна медицина пууна баар буолуоҕа. Итини таһынан Ил Дархан Чульмаҥҥа сылдьар кэмигэр тутулла турар үс уопсай дьиэни түргэнник ситэргэ сорудахтаан турар. Манна 127 квартираны хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү барылынан бэриллиэҕэ. Ол курдук Айсен Николаев үлэни үс сменанан ыытыҥ, эбии күүстэ техниката сыһыарын диэн эттэ. Эбийиэктэри болдьох быһыытынан бу сыл ахсынньы ый бастакы күннэригэр түмүктүөхтээхтэр. Санатабын Чульмаҥҥа 2016 сылтан хаарбах туруктаах дьиэлэртэн Олохтоохтору көһөрүү барылынан уоһэтте дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ, манна барыта 900 дьиэ кэргэн көстө. Онтон Нерюнгрига уопсай 225 сылга диэри 2664 киһини саҥа квартиралыахтара. Салгыы Ил Дархан аэропорт тутуутугар эмиэ үлэһит ахсаанын элбэтэн, тутуу ыйыллыбыт болдьоҕор түмүктэнэрин ситиэхтээххит диэн ыйда. Миэстэтигэр бу кэмҥэ 159 тутааччы уһатта техниканы туһанан үлэлиир, туох баар эбийиэктэр 93 бырыһыаннара сиппиттэр, аэровокзал бэйэтэ 12 бырыһыана туолан турар. Ол курдук дьиэ иһинээҕи өттүн эпсэйдииллэр, тас өттүгэр тупсарыы үлэтэ ситэр-хотор, аэропорду бу сыл бүтүөр диэри туттарыахтара, үлэҕэ киирдэ даҕаны тута көтөр аалы үс төгүл элбэхтик көрсөр-атаарар буолуохтара. Киин куоракка Поярков аатынан уулусса кыра хаалбыт кэрчигэр асфальт уураллар. Киров аатынан уулуссаттан Октябрьскай уулуссатыгар диэри үлэ күөстүү оргуйа турар. Суолга күн бүгүн тротуардарын көннөрөллөр, бордюрдарын сааһылыыллар, таһынааҕы уоту тардаллар. Итини таһынан саҥа суол быраабылатын чопчулуур бэлиэлэри туруоруохтара, дьон ааһар сирдэринэн балаһалары ойуулуохтара, стоянкалары, парковкалары кэҥэтэллэр. Асчыт, иистэнньэҥ, парикмахер, суоппар, оннооҕор сварщик. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро итинник араас идэлэртэн талан куурустарга үөрэниэхтэрэ. Ону идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үлэһиттэрэ сүрүннүүллэр, оттон оҕолору оскуолаларга эбэтэр орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр бэлэмниэхтэрэ. Барыта 198 үрдүк кылаас оҕотун кылгас үөрэххэ суруйуохтара уонна босхо үөрэтиэхтэрэ. Ол эрээри хайа үөрэх тэрилтэтэ куурустары ыытарын талан сүүмэрдээн быһаарыахтара. Идэни үөрэтэр үөрэх тэрилтэлэрэ биһиэхэ сайаапкаларын биэрэннэр конкурска кыттыналлар. Ханнык баҕар тэрилтэ кыттар диэн буолбатах. Кинилэр түһүмэхтэри ааһаннар көрдөрүөхтээхтэр. Бастатан туран, материально-техническэй базалара баар дуу, төһө үчүгэй учууталлардаахтарый, ханнык идэлэргэ үөрэтиэн сөптөөхтөрүн быһаарыыны ылабыт. Ол курдук билигин уонча заявка кэлэн сытар. Үөрэх тэрилтэлэртэн оттон талан бараммыт балаҕан ыйын бастакы күнүттэн биһи оҕолорго ити сертификат курдук туттарыахпыт уонна үөрэх дьылын устата кинилэр талбыт үөрэхтэригэр, талбыт идэлэригэр үөрэҕи ылыахтарын сөп. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Ити курдук биһиги ханаалбытын кытта куруутун бииргэ буолуҥ, сибиэһэй сонуннар өрүү бааллар диэн ыҥырабыт. Онтон күндү доҕоттор Саха бул концерын күндү түүлээҕинэн шубалары, бэргэһэлэри, ынах тириититтэн атах таҥаһын, тыс унтуулары оҥорор уонна даатын элбэҕитигэр ону таһынан сакаас ылар. Бу эр киһи кырытай курката иһэ бөрө тириитэ, таһа джинсы материал. Дьахтар шубата киистэн тигиллибит, оҕо шубата тииҥ өрөҕөтүттэн тигиллибит. Бэргэһэлэр эр киһи бэргэһэтэ бөрө тириититтэн, дьахтар бэргэһэтэ күндү түүлээх киистэн, оҕо киэнэ тииҥтэн. Эдэр ыччат бэргэһэ кырааскаламмыт хара саһыл уонна комбинированнай жаккард. Атах таҥаһын бэйэбит ынахпыт тириититтэн замша оҥорон тигэбит, иһэ овчина буолар, войлага фабрикаҕа оҥоһуллан кэлэр. Замша атах таҥаһыгар балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри чэпчэтии көрүллэр, сүүрбэ бырыһын диэн тиэрдэллэр. Дьиэҕэ кэтэр атах таҥаһа тапочка барыта натуральнай, ынах тириититтэн тигиллэр. Кырыһыбай гына арааһынайдаан хоруоҥкаланар, натуральнай тирииттэн арааһынай суумкалары тигэбит шоппер, дорожнай уонна даатын, ону таһынан таба этин атыылыыбыт диэн тиэрдэллэр. Саха булт маҕаһыыннарын аадырыһа Сэбиэскэй армия бион сыла уулусса, үһүс нүмердээх дьиэ Саха булт атыы-эргиэн Уонна Лермонтов аатынан уулусса 62 дробь 2 нүмерэ, Бааһынай ырыынак үһүс нүмердээх павильон Саха булт. Билсэр нүмергит сүүрбэ биир, сүүрбэ икки, сүүрбэ үс, куруутун саха бултун буолуҥ, ичигэстик таҥныҥ. Дьэр күндү доҕотторуунуттан бу саҥа үүммүт күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрий? Гороскоп. Хой, тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн. Оҕус, Интэриэһинэй киһилиин билсиһии, соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наадалаах. Барытыгар айар дьоҕургун киллэрэн, уратытык сыһыаннас. Игирэлэр, суһал быһаарыныыны ылыныма. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох кэм. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Араак. Былааннаабытыҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санааҕын түһэримэ, сотору кэминэн эбии харчы кэлиэн сөп. Хахай, уруккуттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Кыыс, хас да үлэни тэҥинэн ылсыма, барытын тиһэҕэр тиэрдэр уустуктардаах буолуон сөп. Бэйэҕин эрэ саныыр кэмэлдьигин тохтоторуҥ ордук. Оччотугар кими баҕарар кытта уопсай тыл булар кыахтааххын. Ыйааһын. Чугас дьоҥҥор кыһыыгын таһаарыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьарыҥ ордук. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион. Аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма. Иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Охчут. Тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһар соччото суоҕун бэйэҥ да үчүгэйдик билэҕин. Чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, ханнык да быһыыга-майгыга бэйэҕин буруйданыма. Чубуку. Эрэллээх доҕоттордооххуттан олус дьоллоноҕун уонна астынаҕын. Кинилэри кытта ханна баҕар тиийэн тугу баҕар гыныаххын сөп. Тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, соҕотохсуйар түгэҥҥэр сөбүлүүр ырыаҕын истэн сэргэхсий. Күрүлгэн, кыраттан үөрэр дьолу билиэҥ. Өр кэмҥэ алтыспатах дьоҥҥун кытта көрсөн былааҥҥар кэккэ уларыйыылар киириэхтэрин сөп. Киирэр этиигэ барытыгар сөбүлэһэн иһимэ. Балыктар. Кимиэхэ да бэрт буола сатаама, интэриэскин көмүскэн. Барыта эн баҕарбытыҥ курдук табыллыа суоҕа. Сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтэ сырыт, дьаарбай. Суолстарбыт сүбэлэрин тускутугар туһаныҥ, бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ сөптөөх суолу ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ. Онтон күндү көрөөччүлэр, биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сыһыарыыбытын хайаан даҕаны хачайдаҥ, сотовой төлөпүөҥҥүтүгэр бу көстөр күөх экраҥҥа сигэни сотовой төлөпүөҥҥүтүгэр камераны холбооҥ уонна оттон App Store-тан эбэтэр Play Market-тан хачайдаан ылаҥҥыт ханна да тиийиҥ, ханна да сылдьыҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сыһыарыыта эһиэхэ өрүү үчүгэй настроение мэктиэтэ буолуоҕа. Ону таһынан бу манна Саха НВК Саха ханаалын көрүөхтүн сөпкө иккиһинэн Якутия сүрбэтүөт уонна Мамонт диэн ханаалга эһиги араас кэрэхсэбиллээх биэриилэри, ырыалары истиэххитин сөп. Ону таһынан Тэтим Саха радиота эмиэ ханна да сырыттаргыт, ханна да тиийдэргит эһиэхэ үчүгэй настроение мэктиэтэ буолуоҕа. Онутон бу хас күн ахсын тахсар хас үлэ күн хас үлэ күн ахсын тахсар биһиги биэриибитигэр сулустар сүбэлэрэ эмиэ онно хараллаллар. Эһиги бу гороскобу эмиэ сыһыарыттан булан көрөн билсиэхтин сөп диэн ыҥырабыт күндү доҕоттор. Сөбүлээн көрөр сериалларгыт эмиэ барыта онно бааллар холобура. Үгүс дьон биһиги көрөөччүлэрбит Дьол тааһа диэн сериалы олуһун да сөбүлүүллэр. Эһиги бу сотовый төлөпүөҥҥүтүгэр босхо НВК диэн сыһыарыны хачайдаан ылаҥҥыт, онно киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Уонна араас кэрэхсэбиллээх сонуннар, лиэнтэлэр, уонна таһаарыылар, хаартыскалар баар буолаллар. Бу биэрибит устата көстөр информацияны барытын онтон эһиги булан ылыахтын сөп. Дьэр күнү доҕоттор, онтон эһиги элдьиттээх, сонуннаах, эҕэрдэлээх буоллахытына биһиэхэ WhatsApp-ка суруйуҥ. WhatsApp кэнэ нөмерэ бу күөх экраҥҥа таҕыста. Тэттик видеороликтаргытын сытыр тутаҥҥыт устуҥ, хаартыскаларгытын, соннаргытын биһиги быыс бириэмэ көһүннэҕинэ хайаан даҕаны ааҕан көрдөрөн иһитиннэриэхпит. Билигин кылгас угуйка тохтобул. Өссө төгүлүүммүт үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, уһуктуҥ сэргэхсийиҥ, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания биэритигэр саатан эттэххэ саҥа күн биэрии үлэтин чааһын саҕалаабыта. Бу күннэргэ учууталым илиитэ диэн улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин туһунан Петр Калачев кинигэтэ сүрэхтэннэ. Дьоро тэрээһиҥҥэ улуу тренер чугас дьоно, аймахтара уонна оттон кини интэриэһиргээччилэр муһуннулар. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүҥ. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, көҥүл тустууга Сэбиэскэй спордун маастара, 74-82 киилэ курдук улахан ыйааһыннарга оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо РСФСР призерэ, Саха СССР Россия урожайын чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга республика уонна Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призерэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, күүстээх дуобатчыт, саахыматчыт, саха иһииркэтин манныгы көлүөнэ артыыстарын Кытайга илдьэ сылдьан Пекиннээх колледж туйгун учуутала ааттаах уоллаах Петр Николаевич Калачев «Учууталым илиитэ» кинигэтин сүрэхтэниитигэр үгүс үтүө санаалар, махтал тыллара этилиннилэр. Петр Николаевич туох да сүрдээх үчүгэй кинигэни суруйбут, кинигэтин эппиттэрин курдук учуутал илиитэ диэн ааттаабыт. Бу учуутал илиитэ баар буолан бу маннык дьоннор үөскээн үүнэн таҕыстахтара билиҥҥээҥҥэ дылы туох да сүрдээх норуокка биллэр достойнай дьон буола сылдьалларыттан оттон биһиги үөрэбит уонна киэн туттабыт. Кинигэҕэ тустуу уонна олох тыын боппуруостара таарыллаллар. Уонна биир көлүөнэ биллиилээх бөҕөстөр оччотооҕу үлэһит дьон тустарынан кэпсэнэр буолан болҕомтону тардаллар, биир тыынынан ааҕаллар. Петр Калачев «Учууталым илиитэ» кинигэтэ үрдүк сыанабылы ылла. «Учууталым илиитэ» кинигэ таһаарыллыбыт сыыһа-халты аны хатыламматын ситиһэргэ дьулуһар, иитэр-өйдөтөр суолталаах, үгүс спорт маастардарын, ол иһигэр Россия, Советский Союз, Европа, аан дойду Олимпийскай оонньуулар чемпионнарын. Призердерин таһаартаабыт улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин айымньылаах олоҕо үлэтэ дьоһун иитиллээччилэринэн салҕанар. Дьэр күнү көрөөччүлэр ити курдук учуталы милитилин кинигэ сүрэхтэниитин биһиги көрдүбүт. Ити курдук бу Дмитрий Петрович Коркин туһунан олус интэриэһинэй кинигэ тахсыбыт буолуохтаах эһиги эмиэ хайаан даҕаны ааҕаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу биһиги биир идэлээхтэрбит школьнай базар ыытылар сиргэр бардылар, олохтоохтортон сыана төһө үрдээбитин билистилэр. Үтүө күнүнэн бин буллаҕына, бу билин хаҥа кэлэн көрө сылдьабыт, сыана тэҥнии сылдьабыт, уруттаҕына манна кэлэн туох көрөөччүбүт. Атака сыаната буллаҕына, иэн арый наһаа үрдээбит курдук буолбата. Холобура быһа холоон, мин оҕобор таҥаһыгар, атаҕыт таҥаһыттан школьный форматыгар тылы хүрбэтчэ тыһынча иһигэр ыллым пока. Атак учебникка хайылыппит. Хаҥа кэллибит биһи атак. Сыана О, кусачие буолбуттар балаах. Куһааны дии мана ташыы кэлбэтэх барытын биир ситтэн ылыахпытын. Уонна сыанаттан бу конспировка артыбыт. Былырыҥҥы былырыҥҥыттан баас үрдээбит сыана. Оһуоба барбыт олох. Итианаатым. Отон манна холобур бу чэпчикилэр. Һэ? Это чэпчики диэн иккиттэн тахалар инде Киҥаар үс. Онтон тахха хүббэтчэ тыһынча барар быһалаах. Таҥаһан аахпак. Таҥаһан ааҕан турар. Хаҥар рюкзакта? Хаҥар рюкзак ыллыбыт, онно спортивный халыҥ комплект ыллыбыт, школьный форма ыллыбыт. Вот, школьный форма буттан пиджак уонна бүрүүкэ икки аҥаарга буллубут. Булуһаларбыт эмиэ тыһынчаттан тахсаллар, спортивныйбыт икки аҥаар тахсаллар. Онно били бир примерно самое необходимое. А так учебниктарын ахтаха элбэх буллаҕай оттуктан тахса тыһынча бар. Рюкзак лай хаҥар рюкзак буолтахтар. Рюкзагын болла биһиги икки сылга биир туттабыт. Ардыгар эмиэ улартабыт. Били тугуттан көрөбүт. Билин оҕулаатан иһэр буллаҕына туга выбора хайыр буллаҕа ди. Модатын иһин көрөннөр талаллар. Рюкзактерге сыана тыһынча аҕыс тыһынча биэс мөһөхтөн үс аҥаарга лыппачтиичэ. Наһаа былырыҥҥыттан үрдээбэтэ. Былырыҥҥы курдук арсенкатаһын биэр. Араас качестволаахтар? Араас качестволаахтар, аха. Качествота хараҕата туох такай? Фабричныйдар үчүйдэр. Кытай да, Турция. Кытай, Кытай бар, российский бар. Оҕо күүнүс куаҕар барарыгар төһө бюджет барарый диэн ыйытахпытын баҕарабыт. Бии бастакы класска кирбаскы старший улахан кыспыт. Олен билэппин пока тээ барары хайы сама кэлли. Аха, кирер да? Аха. Ата долгутуулаах күн эбитти. Тугу-тугу көрүөхтааххытый? Ну, сарафан бардын. Бастакы осколаға барачыбыт болан бардын көрөттө. Сыана хайдах эбит баһалааҕый? Ама кэллибит биһиги тугу да тээ хатар. Саҥа үүнэр үөрэх сылгар бэлэмнэниҥ, оҕолоргутун тэрийиҥ диэн ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, онтон школьнай базартан буолбакка, биһиги биир идэлээхтэрбит маҕаһыыҥҥа бэйэтигэр баран атыылаһаргыт ордук табыгастаах, быдан таһа барыыстаах буолуоҕа диэн ыҥыраллар. Күндү көрөөччүлэр салгыы айанныыбыт Мэҥэ Хаҥалас бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Лоомтукаҕа биллиилээх уопсастыбаннай уонна политическай деятель Семен Захарович Борисов үлэтигэр анаммыт музей оскуола иһинэн арыллыбыта. Музей устууну кэлэр материалга көрүөххэ. Маҥнайгы Тыыллыма нэһилиэгин Лоомтука сэлиэнньэтиттэн үгүс дьоһун дьон үөскээн тахсыбыттара. Сэбиэскэй Сойууска улаханнык биллибит биллиилээх уопсастыбаннай уонна политическай деятель Семен Захарович Борисовка анаммыт музей оскуола иһинэн үлэлиир. Бэйэтэ тутта сылдьыбыт малларын кэппит ачыкытыгар тиийэ көрдөрүүгэ бааллар. Суруйбут суруктара, муспут конспектара, аахпыт хаһыаттара ол саҕанаҕа кэм туоһута буолаллар. Сүдү суолталаах экспонатынан кини бэйэтэ үлэлээбит остуола буолар. Семен Захарович бэйэтэ олорон үлэлээбит остуола турар бу. Бу остуол булана 1970 сылларга диэри правительство дьиэтигэр турбут остуол. Ону булана мебель уларытар хакка Николай Чор онно баар эбит. Кини правительство дьиэтигэр үлэлиир. Ону уларытаары гыммыттарыгар бэйэтэ олоччу бу Семен Захарович остуолун быраҕыман миэхэ биэрин диэн бэйэтэ кабинетыгар илдьибит. Уонна дьэ кабинетыгар үлэлиирин тухары онно илдьэ сылдьыбыт. Онтон Сунтаарга көһөрүгэр көһөрөн илдьэ барбыт. Онтон кини олохтон барбытын кэннэ кини огдообото биһиги оскуолабытыгар, нэһилиэкпитигэр звони гынан этэн Бу остуол биһиэхэ баар, ону ылыаххыт дуо диэн дьэ Сунтаартан баран нэһилиэкпит баһылыга олоччу бэйэтэ тиэйэн 2018 сыллаахха аҕалбыта. Ол остуол бу турар. Саамай сыаналаах экспонат буолар. Саамай сыаналаах экспонаппыт. Итиэннэ Никита Сергеевич Хрущеву кытары түспүт историческай суолталаах хаартыскатын түмэл истиэнэтигэр көрүөххэ сөп. Бу Хрущев олоро уонна туохтарбыт иҥин дии. Итини уонна бу Башарин киниэхэ бэлэхтээбит кинигэлэрэ Георгий Прокопьевич. Биэс үлэ. Араас сыллардаахха. Барытыгар соруктаах. Бу курдук эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө эрэ холобур буолар, чаҕылхай олоҕу олорон, үлэлээн ааспыт Семен Захарович Борисов сырдык аата үйэтиллэрэ кэрэхсэбиллээх. Аскалон Семенов, Дая Барашкова, Моника Попова, Саҥа күн. Саамай үөрүүлээх, күүтүүлээх күн үүнэн эрэр. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр оскуола аана тэлэччи арыллан оҕолор саҥа үөрэх дьылыгар үктэнэллэр. Онуоха саамай кэтэһэр, долгуйар оскуола боруогун атыллыыр кырачаан үөрэнээччилэр, бастакы кылааска хардыылааччылар. Бу саҥа кэрдиискэ үктэнэр оҕолорбут хайдах бэлэмнэнэллэрий, ол туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ханнык баҕар оҕо маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэригэр саҥа эйгэҕэ эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын толору үөрэнэригэр кыра бириэмэ наада. Хас биирдии төрөппүт болҕомтотун, кыһамньытын уурдаҕына оҕото ол кэми чэпчэкитик аһарынар. Оскуолаҕа киириэх иннинэ оҕону бэлэмнииргэ төрөппүт туох үлэни ыытыахтааҕын туһунан үөрэх эйгэтин исписэлиистэрэ сүбэлииллэр. Бу билигин хаам үчүгэй кэм. Оҕолорбутун кытта билигин биһи араас мал, Тэтэрээт, үрүкзээк атлаһыдьабыт, онно бартын оҕобутун бииргэ илдьэ сылдьабыт. Оҕобут бэйэтэ баҕарбыт үрүкзээгин, титирээтин, малларын атластын уонна дьэ кэтэһэр ол онтукайыр хаамай сөбүлүүр титирээтигэр хаһан суруйуо, хаһан сөбүлүүр үрүкзээгин сүгэн илдьэ барарын. Ол иһин олох бырааһынньык курдук буолуохтаах. Бу билигин мал атлаһара, бэлэмнэнэр кэмнэрэ. Уонна балаанан бу саамай диэн балаҕан ыйа бастакы күнэ бырааһынньык буолуохтаах. Ханна бит баран, айылҕаҕа дуу, төрөппүттэри кытта көрсөн дуу, уонна кыра сэмэй бэлэхтэ. Бастакытынан дьиэҕэ оҕо үөрэтэр условията тэриниэхтээх. То есть тэтэрээттэрин, кинигэлэрин ханна полкалаах буолуохтаах дии. Уонна уруок аахтарыгар эмиэ холобура туспа остуоллаах, оскуолаҕа кэтэр таҥаһын, форматын эмиэ туспа миэстэлээх буолуохтаах. Иккиһинэн, оҕоҕо психологическай поддержка наада. Наһаа элбэҕи ирдээбэккэ, бу үөрэнэр үчүгэй өрүттэрин ыйан, Оскуола үтүөҕэ, үчүгэйгэ үөрэтэр диэн кэпсии сылдьыахха наада оҕолорго. Онтон үсүһүнэн саамай уустуга үөрэнээччи режимгар киирэрэ. То есть бу уже эрдэттэн холобура оҕону эрдэ турарга уже режимҥэ киллэриэххэ наада. Тоҕо диэтэр бастакы класстар бастакы сменаттан үөрэнэллэр, эти аҕыс чаастан буолар. Ол иһин уже эрдэттэн бу оҕону сарсыарда чэгиэн сылдьарын курдук тэрийиэххэ наада. Оттон төрөппүттэр билигин туох үлэни ыыта сылдьалларын билээри, маҥнайгы кылааска үктэнээри сылдьар оҕолоох төрөппүтү кытары кэпсэттибит. Саас психологка сылдьыбыппыт, подготовка школе диэҥҥэ бараммыт консультация ылбыппыт. Онтон билигин режиммытын тутуһаммыт игин эрдэ утуйан, хасар туран, хомунарга бэлэмнэнэн, бэйэтин бэйэтэ дьаһанарыгар кэпсэтии ыытабыт. Саҥа оскуолаҕа тиийэн элбэх оҕолору кытта билсиһэн, кинилэр доҕордорум буолаллар диэн биир тыл буларга үлэлэһэбит. Онно барыта табыллы үчүгэйдик үөрэниэн диэн эрэнэбин диэн куруук этэбин. Бу курдук оҕону олус ыкпакка, төттөрүтүн хас биирдии үөрэх күнэ киниэхэ бырааһынньык курдук саҕаланарын, күн ортото сылайбакка билиини үчүгэйдик иҥэринэрин, оҕолору кытары биир тыл булан алтыһарыгар ситиһиэхтээхпит. Кини саҥа эйгэҕэ үктэнэригэр биһиги төрөппүттэр өйөбүл-тирэх буолан бу кэми чэпчэкитик аһарынарыгар көмөлөһүөхтээхпит. Астра Скрыбыкина, Александр Слепцов, Андрей Сивцев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ чахчы чахчы күндү көрөөччүлэр, төрөппүттэр, оҕолоргут бу маҥнайгы кылааска оскуолаҕа бараргар нуучалай тахха адаптацияны аһаргар олус улахан суолтаны эһиги төрөппүттэр оонньуугут уонна тон бастакы кылааска киирэр оҕолорго барыларыгар ситиһиини баҕарабыт уонна курутун туйгун үчүгэй эрэ сыанаҕа үөрэниҥ. Онтон күндү көрөөччүлэр буоларын курдук хас күн ахсын киһи утуйан тураат бэйэтэ настроениетын оҥостор, кимтэн да тутулуга суох. Били этэргэ дылы этээччилэр дии. Уҥа таххынан турдаххына күнүҥ үчүгэйдик саҕаланар, хаҥас таххынан турдаххына күнүҥ табыллыа суоҕа диэн. Онно отой итэҕэйимэҥ, эһиги хайдах тураргытынан биир ситиһиилээх күн төрүөтэ Ситиһиилээх күн төрдө саҥа күн биэрии буолар. Эһиги саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ уһугуннаххытына, күҥҥүт ситиһиилээх буолуоҕа, былааҥҥыт барыта табыллыаҕа уонна торумнаабыккыт барыта туолуоҕа диэн этэбит. Күндү доҕоттор, онон хайаан даҕаны биһигиниин бииргэ буолуҥ уонна курутун мичилийэ үөрэ сылдьыҥ, сырдыгы кэрэхсээҥ, сырдыкка дьулуһуҥ, сырдыгы тарҕатыҥ. Эһиги сырдыгы тарҕаттаххытына, тулалыыр дьоҥҥут эһиэхэ эмиэ оннук курдук сырдыгынан, ырааһынан, үчүгэйинэн эргиллэн эһиэхэ үчүгэй сыһыаннаах буолуохтара. Кини доҕоттор, онон тулаҕытын киэргэтиҥ, сырдыкта тарҕатыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит күндү көрөөччүлэр. Онтон Доҕоттор, эһиги бүгүҥҥү күн устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Аан күҥҥэ Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компанияҕа араас кэрэхсэбиллээх биэриилэр бааллар. Билэрги курдук уонна сотору кэминэн балаҕан ыйыгар биһиги саҥа сезоҥҥа үктэниэхпит. Бары сөбүлээн көрөр биэриилэргит саҥа сезоҥҥунан, саҥа күүстэнэн-уохтанан төннүөхтэрэ. Уонна бары сөбүлээн саамай күүтэргит ту саамай күүтэргит сериал буолуохтаах диэн саарбахтаабаппыт. Онон бу саҥа үүнэр сезоҥҥа эмиэ үгүс сериал баар буолуоҕа. Онтон ол сериалларбыт, биэриилэрбит барыта бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сыһыарыытыгар харалла сылдьаллар, сыталлар. Ону хайаан даҕаны хачайдааҥ. Күндү көрөөччүлэр, WhatsApp-ка илдьиттэргитин суруйа туруҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Билигин кылгас угуйук. Сонун салгыыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хочо нэһилиэгэр хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан саҥа элбэх квартиралаах дьиэни быйыл алтынньыга бүтэрэннэр олоххо киллэриэхтэрэ. Үс этээстээх дьиэҕэ хүрбэ үс толору хааччыллыылаах квартира оҥоһуллуо, маны барытын программаҕа киирбиттэр ылыахтара. Билиҥҥи туругунан тутуу тоҕуон бырыһыана ситтэ, таһынааҕы өттүгэр былаһаакканы, дьон сылдьар техника киирэр-тахсар суолларын оҥороллор, тротуардары тэлгииллэр, уота-күһэ ситэриллэр. Улууска күн бүгүн 19 дьиэ бу барылынан тутуллан, 6 үһүччэкэ ыал саҥа квартираҕа олохсуйда. Билигин уонча дьиэни оҥоро сылдьаллар. Бу сыл саҕаланыаҕыттан барыта 1580 ыты кыылы тутар хаайар пууҥҥа киллэрдилэр. Дьокуускай куорат дьаһалтатын территориялары кытта үлэҕэ департаменын начальнига Владислав Слепцов этэринэн, билигин пууҥҥа 1336 ыт баар, күннэтэ алта аҥа алта анал бригада тахсан үлэлиир. Мантан иккитэ «Помоги выжить» диэн аһымал пуонна бригадата буолар, Үс чааһына урбаанньыт бригадата. Хас биирдиилэригэр уокуруктар управалара өрүү көмө-тирэх буолаллар. Бу нэдиэлэҕэ 34 хаһаайына мээнэ суох хаһаайына суох мээнэ сылдьарыттары туттулар. Кэлиҥҥи сэттэ ый иһигэр Саха сирин 1100 олохтооҕуттан түөкүттэр 300 мөлүйүөн солкуобайдарын сотон ылбыттар. Сүрүннээн кибер-атака уонна телефон нөҥүө албыннатан харчыларын сойбоппуттар. Ордук туттар ньымалара сымыйаннан быраабы көмүскүүр орган үлэһиттэ баан үп тэрилтэтин үлэһиттэрэ буолан кубулунан эрийэн тиийэллэр эбит. Иккис ньыма биллэрии сайтыгар сымыйа атыыһыттар үгүс дьону отоойко олордоллор. Аны туран кэлин социальнай ситимҥэ баар балаһаларын нөҥүө эмиэ харчыны уораллар. Бу маннык түбэспэт, бу манныка түбэспэт инниттэн экспертэр мээнэ билбэт сайтар, сайтаргытыгар киирбэккэ, телефоҥҥа тиийэр ссылкалары баттаабаккытыгар сүбэлииллэр. Ийэ урбаанньыттар диэн бырайыак түмүктэннэ. Эдэр ийэлэр бэйэ бизнестаах буолалларыгар туһуламмыт бырайыак хайыы-үйэ бэһис сылын ыытыллар. Бу сылга тоҕуон дьахтар сайаапка түһэрбиттэн 35 күн устата тренинг аастылар уонна экспертэр иннилэригэр бырайыактарын көмүскээтилэр. Ордук табыгастаах бырайыактарынан микрозелени олордуу, тирии баастаах эмтээһин уонна логопед дьарыга хабылынна. Кыайыылаах 100 000 солкуобайынан наҕараадаланна, маны сэргэ федеральнай таһымнаах күрэххэ барар чиэскэ тигистэ. Мин дьарыгым Мир вышивки, Якутия, улаата хахалы быысапка эйгэтэ Саха сирэ диэн. Бу дьыаланан мен дьарыктаммытым ахсынньы ыйтан, хүрбэт киһи ыллаахтан. Уонна бу аҕыс ый устата сайыннара сылдьабын, бэйэм учууталбын, ону таһынан маннык дьыалалаахпын. Маннык үчүгэй набордары оҥоробун. Бу наборга барыта киирэр, кыптыйыттан иннитигэр, таҥаһыгар дылы, ону дьон бэйэтэ ылан иистэниэн, сайдыан сөп. Туойунан дьарыгырар дьоҥҥо анаммыт бастакы конференция Дьокуускайга тэрилиннэ. Манна республика араас улууһуттан туойунан иһити-хомуоһу туттар тэрили оҥорооччулар мустан кэскиллээх дьыала сайдыытын атахтыыр кэккэ боппуруоһу, ону тэҥэ кууһунан атыыга тахсарга туох мэһэй баарын ырыттылар. Күн бүгүн үгүс мастерскай кэлии туойунан иһити-хомуоһу туттар тэрили мэһэйэн оҥо таһаарар. Ити материалы олохтоох туойунан солбуйуохтарын буору сиидэлиир, ыраастыыр ньыма ситэ сайдыбатаҕыттан тохтууллар. Маны сэргэ туойдаах сири көҥүллэтэн ыларга эмиэ кэккэ уустугу көрсөллөр. Основной кыһалҕабыт диэн билэн биһиэнэ туох иһиттэн хостонор баайга кими киирэр кини. Олен буоллаҕына ол документациятын оҥорорго оҕусунун онно уһун киэҥ буолан хаалар холобура ити же торгайан киирэр буоллаххына холобура условията диэн холо киирдиҥ онно арендаҕын төлөөн киирэн бараҕын да билигин. Оттон холобура ол туой ол карьер ылар бар холобура ол карьер ылар бар буолла үс сылын барыахтаах барар эбит. Ити согласование онтон онтон итин табылдан ажахай уустуктардаах. Аны билин хокон кытадан турар, онно холомян хеттен ыллын баҕардыңна уркурдук ылаһа дьыбаккын билигин. Тоон сахата эми стратегическое сырье диэн буолар, эми туспа анал хааччахтар бааллар, онно олору эми тутуоххун наада. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсөххө диэри. Күнү көрөөччүлэр биһиги салгыы айанныыбыт. Саҥа күн биэриибитигэр саҥа үөрэх дьылыгар уларыйыылар диэн тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Ньургун Михайлович Павлов ыалдьыты кэллэ, үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт директора үтүөр сырдынан. Үтүө сырдын. Дьарыттан бастан туран бу саҥа үөрэх дьылыгар киирэр уларыйыылар тустарынан көрөөччүлэрбитигэр сэгэтиэххэ. Өссө төгүл үтүө сырдынан ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Кыдьык даҕаны барыбытыгар ураты суолталаах бу биһиэхэ Билии күнэ үүнэрэ аҕыйах хонук хаалла. Ол курдук ото быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ элбэх уларыйыылар киирээри тураллар. Бары оскуолаларга, уһуйааннарга ол курдук биһиэхэ хаҥаардыллыбыт ирдэбиллэр федеральный государственный образовательный стандартын ирдэбиллэрэ киирэн биһиэхэ бу үөрэхпит түтүөр улахан уларыйыылар киирээри тураллар. Ол курдук ханнык уларыйыылар диир буоллахына урут холобура биһи бары математиканы үөрэтэрбитигэр оскуолаҕа икки курска арааран үөрэтэр этибит геометрия уонна алгебра диэн дии. Онтон билигин бу бары хэттис класс үөрэнээччилэрэ быйылгы үөрэх дьылтан хаалаан үс курска математика арахсар буолар. Ол курдук алгебра үс час нэдиэлэҕэ оскуолаттан тутулуктаах, геометрия уонна теория вероятности и статистика диэн. Ол отатыныга тәрәбит буоллахына кырата хуох урут 5 час математикаҕа тыыран үөрэтэр буоллахпына бу быйылгы үөрэх дьылтан 6 час үөрэтэр буолабыт. Оны таһынан 5-6 класс үөрэнээччилэргэ хаҥа предмет киирэр основы духовно-нравственной культуры народов Российской Федерации диэн, онно нэдиэлэҕэ биирдии час ыытан үөрэтэбит. Ону таһынан үрүннэн технология предмет ис хоһооно үөрэтиитэ хаамыыта уларыйар диэн. Ол курдук урут холобура биһи технология уруогар буллаҕына дьиэҕэ, уокка мас оҥоһуктары хайда оҥорорго, ас астыырга ин үөрэтэр эбиппит буоллахпытына, быйылгы үөрэх дьылыттан биһи технология уруогар биһи 3D моделированиены хайдах хайыбытый, робототехниканы хайдах туттабытый, технология предмете бары араас хайысхаларга уопсайынан хайдах быһыылаахтык олоҕурбутун, ону бартын чинчийэн үөрэтэн технология уруога ис хоһооно эмиэ уларыйаары турар. Ону тэрээбит буоллахына то быйылгы биһи уопсайынан хас биирдии предмет туспа программата чочуллан, бары оскуолалар биир программанан дойдубут үрдүнэн биир программанан үөрэнэр буолаллар. Ону тэҥэ холобура бу быйылгы онус он бирис класс үөрэнээччилэрэ хаха да иһэрин үрдүнэн буоллун, дойдубут төрдүнэн буоллун, бары биир учебнигынан, государственный учебнигынан үөрэнэр буолаллар. Бу ото манна кэккэ биһи эмиэ бу бэйэбит хас биирдии национальнай республикалар туспа уратылаахтар. Ону бартын учуоттаан туран бу хас биирдии республикаларга, национальнай субъекттарга кыах бэриллэн турар. Ол кыаҕыты хөпкө туһанамы биһи буллаҕына бу национальнай компаниямытын хас биирдии биримиэккэ байытар ыаллаахтык үлэбитин хагалаары сылдьабыт. Ону тэҥэ то быйыл бу биһи история Якутии диэн хаҥа алтыс класстарга аналлаах учебниктары үөрэнээччилэртэн, оттон үөрэнээччилэрбитигэр хагалаан 6 класстан саҕалаан сылын ахсын маннык улаат бу кылааһынан улаатан иһэр учебниктары үөрэххэ үөрэхтэн хаамыытыгар киллэрэн иһиэхтээхпит. Маннык буолаа Бу кэккэ уларыйыылар дьэ элбэх уларыйыы киирэр эбит үөрэх сылыгар. Оттон дьэ чахчы үөрэх таһыма үрдүүрүгэр сыаллаах соруктаах буолуохтара диэн. Онтон бу атырдьах ыйынааҕы учууталлар сүбэ мунньахтарын түмүгэ туһунан сэгэтиэххэ. То биһи институт бу атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньах республиката таһымыгар ыытылларыгар араас тэрээһиннэри ыыппыппыт. Ол курдук инникитин даҕаны бу хаҥа дьыл үөрэх дьыла сөптөөхтүк барарыгар элбэх үлэ ыытыллыбыта. Ол үлэбит оту түмүктүүр тэрээһиннэрин биһи бу атырдьах ыйынааҕы үөрэх үлэһиттерин сүбэ мунньаҕар тоһоҕолооммут, ото быйыл чаһыыбытын тэҥнээбиппит диэххэ бары үлэһиттербитин кытта. Ол курдук биһи бу технология предмета уларыйарыгар холобура хаҥа бырайыагы бу Институт стратегии развития образования бу бар компаниялары кытта Россияҕа үлэлиир онно республикабытыгар үлэлиир компаниялары кытта бирге бир хаҥа бырайыагы сахабыт сиригэр киллэрэн эрэбит. Ол курдук сеть политехнических школ диэн бар. Политехническай хайысхалаах оскуолаларга 38 оскуола бар. Ол оскуолаларга быйыл технология урога хайдах барыахтааҕын туһунан бу биһиэхэ федеральный дьоннорбутун бу технология предмети бастыҥ специалистерин ыҥыраммыт, республикаҕа бар бастыҥ специалисттер кэлэмин бары уопсайынан бу технология предметин хайдах урат бэйэбит туспа уратыбытын киллэрэрбитин туһунан ырытыспыппыт. Манна буллаҕынаттан биир улахан тэрээһин ыыппыппыт. Ол тэрээһин чэрчитинэн биһиэхэ буллаҕына бэйэбит уратыбытын киллэрэн биэрбиппит. Холобура диэн этэрбит буоллахына, биһи республикабыт Сахабыт сиреттон бары билэбит хайысхата буллаҕына кадрдар биһиэхэ буланы, ну, промышленность өтүтүөр наадалар кэлиҥҥи сылларга. Ол иһин буланы биһи бу сиртэн хостонор баайы хайдах быһыылаахтык хостуулларын, ханнык туохтары технологиялары туһаналларын игин туһунан биһи региональный компания курдук киллэрэр сыаллаах сылдьабыт. Ол курдук оҕолор оскуола олортон оскуола скамейкатыттан диэхэ олорон эрэннэр бу технологиялары туттарга үөрэниэхтэрэ, онно бу технологияларга чугас буолуохтара диэн бэлэмнээх курдук үөрэтилэр. Бу манна туһаайаммыт биир улахан тэрээһини ыытан турабыт. Манна биһиэхэ кыттыыны ылбыттара 105-тан тахса технология учууталлара, политехническая сеть школа директордара, хаабыстара бары биир киһи курдук олороммут былааннамыппыт. Иккис улахан тэрээһимиттен биһиэхэ бу быйыл бу сыл бүтүүтэ математический конгресс ыытаары турабыт. Ол курдук биһи бары билэбит бу 2010 сыллааха Россия үрдүнэн концепция развития математического образования, ол математика предмети уопсайынан дойдубут үрдүнэн хайдах быһыылаахтык хайданан туһунан документ ылылыбыта. Бу документын сылтаан биһи бу бары билэбит математика буоллаҕына биһиэхэ сылтан сылайыллар яниһэр. Ол курдук 2016 сыллаахтар биир кэлим экзамени 11 класстар үөрэнээччилэр кинилэр икки көрүҥүнэн туттарар этилэр ди, икки уровенинэн диэххэ сөп. Ол курдук базовый, но профильный диэн сөп. Ону тэҥҥэттэн уларыйыылар бу именно үс курсунан арахсан математикаҕа үөрэнэллэр. Ону хиэттэрэми биһи эмиэ бэйэбит туспа урут урукаттан биһи хабыт эрэ математикаҕа, физикаҕа бу биһи бастыҥ учууталларбытынан Михаил Андреевич Алексеев быһыытынан бу предметтерге хүрүн оролу уурабыт. Ол курдук биһи бу быйыл конгресс учителей математики Республики Саха-Якутия ыытыахтаахпыт, Всероссийский конгресс, онно ону ыытарбыт туһунан эмиэ сүбэ мунньахпыт. Ону таһынан атын араас элбэх тэрээһиннэр ыытыллыбыттар. Сөп. Бүгүн сарсыарда Ньургун Михайлович кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал. Оннуттан бу саҥа уларыйыылар саҥа үөрэх сылыгар киирэннэр үөрэх өссө хас да бүк таһаарыылаах буолуон диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Дьэттэн күндү көрөөччүлэр, биһиги школьный базар темабытыгар төҥнөбүт. Төрөппүттэр бу тула туох санаалаахтарый көрүөххэ. Күһүн оскуола барарыгар хахлаан биир оҕоҕо төһө үп барарый харчы? Элбэх буолла ини. Барыта. Барыта наада. Элбэх туох аяқту? Элбэх тоҕо буолла ини. Тугу ыллыгыт? Пока көрө дьабы. Хас класска көрнәни че? Тэбдиһи битэбдим. Тугу лакым барагы оскуола бараргар? Канцелярия экен. Школьная форма. Рюкзакка толортагын ду? Аха. Хаңа рюкзакта? Аха. Хылай хаңа рюкзак болуптахтар? Аха. Оҕо төһө барар аныытыга холура күнүгүтүгүн оскуола барарга билэмнииргэ. Ой, оло билбэппин, хаҥаланар эбит. Хаҥа оскуола бараллар Э, хоо хаҥа барбаттар уже. Ата тура ансыр булаха төһөнү бараабыккыты? Оо, билбэтим, өйдөөбөппүн уже. Оо, бюджеккытын аппаккыта? Элбэх. Смотря хайдах фирма хайдах тугулар гынан. Холобура 10 тыһыынча, 100 тыһыынча биир. 10 аҕа аҕыйах. Онтон кыра буолар да? Ол элбэх буолар. Элбэх буолар аха. Ой, элбэх буоллаадьы. Мин бэйэм үс түөрт оҕолоохпун. Икки студеннаахпын, икки оскуола оҕото. Элбэх барар аха. Только те суп туох оҕолорго хачы көрөллөрө ынырыктык көмөлөһөр биһиэхэ. Эти путинскай даҕаны буоллун, Асеновскай да буоллун. Онон ол хаччанан биһиги холуур школьный базардыбыт сылынай. Сыана хайдах эбити ааспыт тиннээрэхэ? Тон арыы биллибит, конечно, үрдээбит сыаналара. Коман киһи кэпсэтэн түһэрсэн эмиэ. Ол иһин бу школьный базар киһи үөрэ көтө Түһэрсэр кэпсэтэр дии. Саха булт концерын күндү түүлээҕинэн шубалары, бэргэһэлэри, ынах тириттэн атах таҥаһын, тус тыс ынтуулары оҥорор уонна да атын элбэҕи тигэр, ону таһынан сакаас ылар. Бу эр киһи кырытай куурката иһэ бөрө тириитэ, таһа джинсы материал. Дьахтар шубата киистэн тигиллибит, оҕо шубата тииҥ өрөҕөтүттэн тигиллибит. Бэргэһэлэр эр киһи бэргэһэтэ бөрө тириититтэн, дьахтар бэргэһэтэ күндү түүлээх киистэн, оҕо киэнэ тииҥтэн. Эдэр ыччат киэнэ кырааскаламмыт қара саһыл уонна комбинированный жаккард. Атах таҥаһын бэйэбит ынахпыт тириититтэн замша оҥорон тигэбит, иһэ овчина буолар, войлога фабрикаҕа оҥоһуллан тахсар. Замша атах таҥаһыгар балаҕан айын бастакы күнүгэр диэри чэпчэтии көрүллэр, 20% диэн тиэрдэллэр. Дьиэҕэ кэтэр атах таҥаһа тапочка барыта натуральнай ынах тириититтэн тигиллэр, кыраһыабай гына арааһынайдаан хоруоҥкаланар. Натуральнай тирииттэн арааһынай сумкалары тигэбит, шоппер, дорожнай уонна да атын, ону таһынан таба этин атыылыыбыт диэн тиэрдэллэр. Саха булт маҕаһыыннарын аадырыһа Сэбиэскэй армия биһон сыла уулусса. Үһүс нөмірдээх дьиэ, атыы эргиэн дьиэтэ Саха булт. Лермонтов аатынан уулусса 62/2 нөмірі Бааһынай ырыынакка үһүс нөмірдээх павильон Саха булт. Билсэр нөмірге 21, 22, 23. Куруук Саха бултун буолуҥ, ичигэстик таҥныҥ. Алдан Угаяныгар бар буола түһэбит, салгыы кэлэр материалга эбэҥки омугун историятын сэгэтэр түмэлгэ түмэл туһунан билсиэххэ. Бу түмэлгэ былыргы эбэҥкилэр күннээҕи олоххо туттар маллара-саллара, таҥастара-саптара уонна историялара харалла сытар. Олохтоохтор Угаян духовнай киининэн түмэли ааттыыллар. Эбэҥки омугун историятын сэгэтэр, олохторун-дьаһахтарын сырдатар, былыргы дьон күннээҕи олохторугар туттубут малларын-салларын харайар түмэлгэ эбэҥки материальнай уонна духовнай баайа көстөр. Бу музей эбэҥки төрүт дьарыгар, бу түөлбэ олохтоохторун төрүт дьарыгар олоҕуран оҥоһуллубута. Ол аата таба иитиитигэр, булка-алка, булт тематыгар диэн. Вообще бу былыр-былыргыттан эбэҥки илдьэ дьарыга сүүһүнэн сыыһыллары туораан бу маннык дьарыгын тутан кэллэҕэ дии. Эбэҥкилэр былыр-былыргаттан бу курдук чуумҥа олорон кэлбиттэр. Оҕолорун бу маннык чуумҥа төрөтөн улаатыннаран, киһи оҥортоон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит тутуу буолар. Булчуттар, табаһыттар бу курдук иһиттэн аһыыллар эбит бу. Мас туоҕа ура. Маны хаһан бу чааска оҥороллор чумашки диэн ааттаах. Былыр революциянынан уот күөс суоҕардаҕынан бу табаттан бээтиттэн ыһыырынньык оҥороллор. Таба хабарҕата бу. Иһигэр буоллаҕына ис сыатын уулларан бу маннык хабы ууран маннык уоттанан олорбуттар. Курдук чүмэчи. Нууччалыыта жирник диэн сыаттан оҥоһуллубут ол иһин. Бу курдук киһи болҕомтотун тардар баай материаллардаах түмэл 10-тан тахса сыл үлэһитэ суох турда. Угаян олохтоохторо бэйэлэрин кыахтарынан көрөллөр-харайаллар. Мин 2007 сыллаахха уурайбытым. Онтон на добровольной основе мантыкабын көрө истэ турабын. Оны ити кулууп үлэһиттэрэ көрсөллөр истэллэр. Ыһыллан хаалбатын, тарҕана хаалбатын диэн анааттым. Төрөппүт оҕом кэриэтэ хананабын барытын бэйэм олохтообутум. Өр сылларга үлэлээбитим, архивтары үөрэппитим, бөһүөлэк туохтарын, ветераннарын ахтыыларын барытын. Онно олоҕуран тэриллибит музей бу. Аҕыйах сыллааҕыта түмэл бэйэтэ туспа дьиэтэ суох этэ, соторутааҕыта кулуупка пристрой тутан материаллар дьахараллар сирдэрин булбуттара. Бу курдук Угайаан дьоно-сэргэтэ аа-дьуо сылдьан бэйэлэрэ түмэллэрин көрө-истэ сылдьаллар. Ол да буоллар түмэл дьиэтэ билигин иччитэх турбат, манна араас тэрээһиннэр, дьарыктар ыытыллаллар. Николай Федоров, Андрей Рукавишников Саҥа күн Угайаан. Дьартанти материалга көрдүбүт, Угайаан түмэлигэр хайдах материаллар харалласталларын салгыы айанныыбыт. Бу кэмҥэ биһиги тыаҕа сэрэхтээх буолуу туһунан кэпсэтэбит, студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Саха Республикатын ытыктабыллаах, ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Саха сиринээҕи кэтээн көрөр уонна сэрэтэр үлэни ыытар салаатын дознавателэ Виктор Кириллин бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьартон бастакы ыйытыы бүгүҥҥү күҥҥэ уот турга хайдаҕый? Бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай куорат территориятыгар статистика көрдөрүүнэн ылан көрдөххө, былырыын Дьокуускай куорат территориятыгар 5 тыа баһаара турбут буоллаҕына, быйыл 3 тыа баһаара турда. Онуттан былырыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ оччоҕуна элбэх дуу, аҕыйах дуу? Былырыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, быйыл аҕыйах. Ай, аха, сөп. Онтон бу билиҥҥи атырдьах ыйын кэмигэр үгүс көрөөччүлэрбит, үгүс Саха сирин олохтоохторо сир аһыгар, тэллэй хомуйуутугар сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха бу кэмҥэ ойуурга тахсар көҥүллэнэр дуу, бобуллар дуу? Сахабыт сирин олохтоохторугар туоһуламмын этиэм этэ. Бу от ыйыттан Ил Дархан ыйааҕынан ойуурга таххар көҥүллэммэт. Ойуурга тахсар буоллаххытына, уоттан сэрэхтээх буолуоххутун наада, уоту аһаҕас уоту туттумуоххутун наада диэн сэрэтэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу баһаар үөскээһинин төрүтэ үксүн туохха сытарый? Бары билэрбит курдук үксүн улахан баһаардар этиҥнээх, ардахтаах, дьалҕаннаах ардахтан тахсаллар уонна дьон сыыһа-халты туттуутуттан. Ити эмиэ барыта сезоннай буолар. Холобура, саас кус сезона аҕаланнаҕына дьэ ойуурдарбыт баһаардара саҕаланаллар уонна ити өртөөһүн кэмэ. Өрт хокуонунан көҥүллэммэт бобуулаах. Ону дьоннор билбэккэлэр дуу, хайдах дуу уот оттоллор уонна куоттаран биһэннэр тыаҕа тахсан ол онтон ойуур баһаар тахсар. Сөп, онтон бу кэмҥэ үгүс дьон эмиэ таһырдьа тыаҕа таххан бу сайыҥҥы хаалбыт бүтэһик күннэри баттаһа этэргэ дылы пикниктыыллар, шашлыктыыллар дии. Ол көҥүллэнэр дуу оннук таххан уот оттор, костюрдуур, көннөрү бу куорат таһыгар таххаммыт, доҕотторбун кытта көстөн көстүөрдээри гыннахпына, ол көҥүл ыллыахпын наада дуу, мэнээх көннөрү оттуохпун эптэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын сэрэтэр уонна кэтиир салаата хас өрөбүл ахсын бу Дьокуускай куорат территориятыгар дьон айылҕаҕа тахсан сынньанар сирдэригэр рейдовай мероприятиелары ыытабыт. Дьоҥҥо сэрэтэбит, уоттан сэрэхтээх буолуҥ диэн хаппыт кураан оту оттумаҥ, аһаҕас уоту туттумаҥ диэн. Ити барыта көҥүллэммэт. Билигин ол эппитим курдук Ил Дархан ыйааҕынан нууччалыы эттэххэ особый противопожарный режим диэн сөп. Ол кэмҥэ аһаҕас уоту туттар көҥүллэммэт тыаҕа именно. Ол иһин ти шашлыктыы дьоҥҥутун кытта пикниктыы таҕыстаххытына мангал мангаллаах таххаҕыт тахсан бараҥҥыт онно аһаҕас уоту олох туттумуохха наада. Тоҕо диэтэргин погодные условия араас буолар тыал үрэн ити уот кыымын окко түһэрдэҕинэ онтон баһаар эмиэ тахсар. Ол уот кыыма уокка түстэҕинэ, окко түстэҕинэ арааза баһаар буолбат, кэлин буолуон сөп. Ону дьон хэрийбэккэ, билбэккэ умуллардыбыт диэн баран хаалаллар. Ол кэнниттэн барбыттарын кэннэ баһаар буолар. Сөп, күндү көрөөччүлэр биһиги сантан төрөппүт буоллахха тыаҕа сэрэхтээх буолуу туһунан кэпсэтэ олоробут. Эһиги эскитин ыйытыылаах буоллахтына биһиэхэ WhatsApp-пыт нөмеригэр суруйуохутун сөп. Бу билигин күөх экраҥҥа WhatsApp нөмерэ тахсыаҕа. Онно эһиги суруйуҥ интэриэһиргиир ыйытыыларгытын биһиги хайаан даҕаны хоруйдуохпут. Онтон биһиги салгыы иннибит бу үөрэх дьыла үүнэн эрэр дии. Онуоха оскуола оҕолоругар, устудьуоннарга сэрэтэр үлэни эмиэ ыытаргыт буолуо үөрэх кыһаларыгар баран. Бу 1 сентябрь саҕана оҕолор оскуола үөрэнэ киириэхтэринэ хайаан даҕаны бараммыт оскуоланы кэрийэ дьоммут меры пожарной безопасности диэн ыытабыт. Именно били оскуолаҕа, дьиэҕэ-уокка хайдах тутта сылдьыахтаахтарын. Уоттан сэрэхтээх буолуохтан. Дьоннорун кытта кэпсэтэммит эмиэ памяткалары биэрэбит. Ол памяткаларга барыта уһуруллааччыр. Сөп, онтон биһиэхэ бу WhatsApp кэлэ оҕуста, биһиги көрөөччүбүт суруйда. Бу атырдьах ыйын 31 күнүгэр доҕотторбун кытта көрсө барыахтаахпыт онно костер тула олорон гитаралыыбыт диэбиттэр. Онуоха хайыыларый бу көҥүл ылаллар диэтибит то өссө төгүл хатылаан бэлиэтээн эттэххэ. Көҥүллэммэт. Аһаҕас ототтор олой отос отой көҥүллэммэт. Ол иһин кинилэр тахсар буоллахтарына доҕотторун кытта чугас гитаралаан ыллаан уота суох атаарыахтарын сөп. Сөп, онтон бу сайын саҕаланыаҕыттан уопсайа хас бу маннык түгэн үөскээтэй, элбэх. Хо уопсайынан холобура бу былырыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө, бу быйылгы быһыы-майгы аҕыйах аччаабыт диэтибит. Аччаабыт. Туохтан сылтаан буолуой ол? Ити бары билэргит курдук 2005 сыллаахтан улахан баһаардар буола тахсыбыттара, тыа баһаардара. Ол кэннэ күүстээх үлэ барбыта. Дьон бары өйдөөтүлэр. Хас сылына ахсын манна бу Дьокуускай куораппытыгар буруо тараа бөҕөтө кэлэр. Онон дьон эмиэ бэйэтэ өйдөнө диэн этиэхпин сөп. Уоттан сэрэхтээх буоларга Һин биир хас сылына ахсын маннык буруо тахсыыта доруобуйаҕа да куһаҕан. Ол иһин дьон бэйэтэ эмиэ өйдөөтө. Өйдөөн бу маннык тыа баһаара буолара арыйаччаата диэн этиэхпин сөп. Сөп уонна түмүккэ кылгастык көрөөччүлэрбитигэр тугу тиэрдиҥ этэй? Сахам сирин олохтоохторугар өссө төгүл этиэм этэ, бу Ил Дархаммыт ыйааҕа үлэлии туран тухары тыаҕа тахсар көҥүллэммэт, кураан оту оттумаҥ уонна тыаҕа аһаҕас оту туттумаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, дьоттон Виктор бүгүн харсады биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Дьэ кырдьыктыы күндү көрөөччүлэр бу ойуурга тыаҕа сылдьаҥҥыт быраабыланы кэһимэҥ, уоту оттумаҥ диэн эһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсээтибит. Дьэ күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү ааттаах күҥҥэ эһиэхэ ситиһиини баҕаран туран саҥа күн биэрэбит түмүктэннэ. Ситиһиилээх күнү былааҥҥыт барыта туоллун уонна оттон бүгүҥҥү биэриибитин Аскалон Семенов толоруутугар клибынан түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри! Эмиэ санаммын Күннээҕи сорукпун умуннум Эргийбэти эргитэ сатаммын Оргуйдук курустук хоргуттум Бэйэбин сэмэлибин боябын Күннэтэ аралдьыйа сатыыбын Санаам бэриммэт синэ биир таптыыбын Тэйбит дьолум дьэбэтэ абатын Кэли дуэн миэхэ сэгэрэн Куругу үөрүүгэ уларытан Сүрэхпэр от кымын саҕаҥҥын Эн буолуй соҕотох тапталым Ахсарбаппын мин атыттары Сааны турабын эйигин Остубут тапталбыт.